Dalam lingkungan salam, inyo tuo siro duduak di adasen, tarimo banyak. Lagu nan sadang dipapanjang lebar, dasarnyo niniak tuo, panjang kaji, ado Tali ka kami rantang panjang, lebar, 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 inyo, alah, lebar, inyo, alah, di mano ini, ini, iyo, teman, iyo. Oi, dicabiak kain di balin, oi, dicabiak pangguntiang. Ayo, ayo, alai pangguntiang. Ayo, alai, lah di manyo kini yo, kini alai nan badoa. Minta tabiak kami banyanyi, den babake mamak nan kasa. Donyo alai, oi alai nan kasa. Donyo alai, lah di manyo kini yo, kini alai nan badoa. Kalau awak di Sungai Rimbo, nak ruso mati tadabiah, Mak, alai mati tadabiah, iyo, di manyo kininyo, kini alai kanduang dek. Nan kok salah mintak ditimbang, Mak, kok doso ampunan lagi, iyo, kok doso ampunan lagi, di manyo kini, kini alai Tuhan. Oke, DJ, Singgalang Jam. Udah. Bilang awak. Makasih dia ganduang. Oi, dek, dek, kan lai datang. Dek, inyiak tuo kan lai tibo. Oi, abang Teddy laki Siti Dayano. Tali ka kami rantang panjang, ngambek baniaik nan kanduang nak mamutuihnyo. Jua aia mato mampaurehnyo. Sia namo dia, namo dah. Kan itu. Yang itu Yana, yang itu Inel. Mak sehat, Mak. Alhamdulillah sehat, Mak. Makasih banyak-banyak, Mak. Begitu deh, Bapak, eh. Sisiakan dak binggo bapantik dalam lingkuang salam Bang Teji jo Dojang Damudo. Baitu pulo ko dari Dazet sarato Inyiak Tuo jo dipapanjang ka lagu nan iko, sampaikan bana ko munyianyo, ulang pantun Yana cako baliak, dak ampek pandarangan balagu. Nan baru sampai mano sanak kami nan baru tibo, salamaik datang jo salamaik bagurau. Silakan marapek ka dalaman. sadang disangka karajo, gitu. Dari Dazet, sairing jo Nyiak Tuo, katonyo lah Yana baliak urang satuju akan ko jo kato bajawek ka basabuik, indak ado Dazet baniaik untuak mamutuih, antah ko urang satuju nan baniaik mamutuih, ya. Taruih. Lah sampai salam, dalam rumah. Salam, salam, Dari Dazet sairing jo Nyiak Tuo, kato bajawek jo pantun urang Solok, jan rusuah, jan cameh, mato kan duo. Sabalah mato mancaliak ka urang satuju, sabalah lai ka urang Solok. Dari Dazet, taruih. Asa kasiah sayang Dazet lai saimbang, lai sanang juo Nyiak Tuo denai mandanganyo. Abang Tedi tanpa lagu, nan dek darujang tan mudo baitu pulo. Kawan malansuang tasubarang, denai digilo Dazet dek riak sajo. Riak kalah lagi dek tujuannyo, baimanyo hakikinyo kini. Bialah kandak anak di bendangan, dek Dazet jo Inyiak Tuo, lidah panjang jo Abang Teci. Oh, jo Abang Teci. Oi, barabana damarinangan. Oi, nan ati manungguik juo, ilang tak mungkin datang nanti. Orang lain datang nanti. Bisa daujang lah mangame-ngame, alah sabuik bagai bisa malangko. Oh, orang lain rasa malangko. Di manyo ininyo kini. Sayangi baagak saparampe, labiah baraso nan kasadonyo. Orang lain kasadonyo, di manyo ininyo kini. Abang Gagang. Ada Chandra. Bagados. Da Ferry, Da Henry Marajo, TB Mar. Dari Inyiak Tuo sairing jo Dazet, lagu dipapanjang, tolong Dewi naiak sarabulai sampaikan bana ka baliaunyo. Ah, ulang lagu. Kalau marokok lagi tahu di kakak. Nah, di TikTok. Kan naik sebentar. Oke, papanjang ko cek dulu. Lagi apa arah kemari ya? Taruih. Dek alah lamo jahit. Wai nan di awak sadang katuju, wai dek kawan badaduo kini, oh, alah badaduo kini, ati lah bantuak. mempelai, bila katik dan uji kandak dari mamak dunsanak, langsung kito golek kandak partamo, Bismillahirrahmanirrahim. Dari Nyiak Tuo Siriang jo Dazet 20 ton, lagu bakandaan ka dendang baminyak aia. Baminyak aia kan itu jo. Naiak Dewi Aia, eh, Dewi Aia. Naiak Dewi jo lagu baminyak aia. Sakali lai, salamaik bagulo samangat untuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak dipasisiakan, ndak binggo bante, sambil kami manunggu kandak dunsanak jo lagu barikuik. Assalamualaikum, selamat malam, Ibu. Waalaikumsalam, Bang Lani. Malam. Amtu Rafdi, Bang Adek. Silakan follow. Tinggalkan jejak di kolom komentar. Nah, aja Ibu Bintang Kejora. Aku orang tak punya, Air Tuba. Dah, catat lagu Da Family Bagurau. Aku orang tak punya, cie. Ayo, jangan tu deh. Lagu lagi. Nan elok juo Nasib denai Da Teji, bialah rusuah indak balaki, kok tampak denai lai galak manih. Jangan lupa tek-tek layarnya, Kak, guys. Kalau ada lagi, kita kejoran semua. Kalau ndak ado urang magiah Iwi bintang, segera Iwi pindah ke TikTok deh. Dari Dazet, lagu dipapanjang, kate urang Solok sanak budai, kalau jo urang Solok ko Dazet ndak ragu doh, pasan Dazet sero duduak janyo tuo, ilang ciek limo gantinyo. Pasan dari Dazet tadi. Ndak ado yang tap-tap layar di siko sabelah, kalau di Facebook, ado dak? Hah? Ndak ado tap-tap layar. Dari Dazet, seriak janyo tuo, kato ilang sanak budai, bukankah dulu kalau bakato jo ka pakai ilang? Bapikia lah dulu ciek jo duo, iko indak manuruikan karya tinggal jo, iko jadi kan tasuo kecek uda dulu yo. Dari Dazet janyo tuo, taruih.